nokuba kuvakaliswe egameni lakhe, nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lwezono kuzo zonke iintlanga, kuqalelwa eYerusalem. uJesu wenza i-reminder, wenza i-recap ngokwelwimi lwesilungu. Uthi kwabazalwane xa ebashiya, lento endinixelela yona yinto endanikhe ndanixelela nisenani, but njengoba ndihamba nje ndifuna ukuyiphinda ukuze ihlale kunezingqondweni. Yonke lento yenzeke kum ze ningahambi nisola abantu xa nidibana abantu endleleni nithi nanku lo wabulala inkosi yethu. Konke okwenzekileyo bekusenzeka ukuze kuzaliseke isibhalo. Number 2 kuverse number 47 uthi, now into emele yenzeka ukubana nina nabo bonke abanye abantu abayawukhola kwindaba eniyakuzishumayela kumele kuvakaliswe indaba zenguquko. Kumele kuvakaliswe indaba zokuba abantu abekho right ngendlela abaphila ngayo. Abantu mababizwe babuyiselwe kuThixo. Mababuye ebubini, abantu mababuye kwindlela abahamba ngazo. Number 2, kuvakaliswe indaba yokubana abantu abaguqukileyo siyaxolelwa izono zabo. Makungavakaliswa uxolelo lwezono kuphela, bengakhanga abantu baxelelwe uba mabaguquke. Because uba ngaba abantu baxelelwe ngoxolelo lwezono bengakhange baxelele uba mabaguquke, bayawuhamba basithi izono zabo zixolele kodwa izenzo zabo zingatshintshanga. Waye avoid uJesu lo mhlola sikuwo namhlanje wabantu abahleli besenza izono zabo zento ezidala, bephila ngondlela ndala, bemikwe lokubana ubabalo lukaThixo lusanele, beqamelele ngegrace engabatshintshiyo ezenzweni zabo. Uthi xa ithetha uJesu abantu baxelelela uba makuguqukwe, amandla la wenguquko abazuwathatha kubo, bazowathatha kwigrace le bazoyamkela. Akuncwadi kaTito isithi ubabalo lwenkosi luyasiqeqesha, lusifundisa ukuba sithi hayi esonweni. So uthi uYesu makuxelelwe abantu ba nakuba besithi uthi maqalelwe eJerusalem ngamagama aphandle, maqalwe kwaba bahamba ngamaJuda. Makungalindi kuyiwe ku-open air edolophini eMthatha ukuze kushunyayele uguqukana. Makungenwe ngaphakathi endlini yam kuthiwe ebantwini bam ababizwe ngegama lam mabaguquke, because babenza ububi bebizwa ngegama lam. Ngakuncwadi yesiKroniki sithi ukuba abantu bam babizwe ngegama lam bathe bathoba bafuna ubuso bam bashiya izenzo zabo ezimbi. So ukuba seJerusalem, ukuba sendlini kaThixo akundiniki excuse yokubana le message ayo yam iqala kuthi. Nake nasibuza umbuzo one time ndifuna incwadi yesityhilelo. Ile ncwadi yesityhilelo uthi uJesu ebandleni. Now iBhayibhile ithi umnikazi webandla ngubani? uJesu. Now iBhayibhile ithi uJesu wafunyanwe semnyango ngaphandle ebandleni enqonqoza icela ukungena ebandleni. Uthi ndimi emnyango ndiyanqonqoza. Unqonqoza kweli lakhe ibandla walithenga ngegazi lakhe.
My question is, ufumaneke njani umnikazi oyintsika yebandla abe ngaphandle kwebandla? Yintoni libangela uba adanqonqoze ebandleni lakhe? Simenzeni? Yintoni lingakebangela uba angabi sabusa njengenkosi abe ligxamesi ebandleni? Ememnyango anqonqoza. That is why yethi mayithetha le message yenguquko mayishunyayelwe kuqala eJerusalem. Bantu bam, because abantu bam bayakwazi uhlala nawo amanyala bekhonza. That is why ndisithi ekuseni xa bendithetha akusekho bandla ngoku elithi kalithuma abantu etown kuzogrosa, lithumela umuntu oyi-1 uba yogrosa, akuthunya nomfundisi. Funeka akuthunya ikomiti xa kuyogrosa etown. Nalo komiti xa ibuya kubekwe iziliphu apha. Sithetha ngabantu abasindisiweyo. Kufunwa iziliphu kujonga uba iyabhalansa na imali yento esithengiweyo nemali besibanikile, ijongwe ebantwini abathetha ngelwimi. And it's why le message ingakwazi u-excuse abantu abathi basindisiwe. Because namhlanje emabandleni asindisiwe athetha ngalwimi zimba abhaptizwe ngomoya. Akho mntu nongena ekamereni yedwa yobala imali. Tusoze. Echurch ndandingasindiswanga nditshaya intsangu, nditshaya itsufu, nditshaya ipilisi. Ndandiyibala ndindodwa zange ndibe netsheleni emdaka. God is my witness. Namhlanje kwiinkonzo ezisindisiweyo bafoka babe 11 including ii-cameras bayibe kunjalo. How can we say le message meliyoshunyelwe zonini sinazo ngaphakathi sibiza igama lenkosi? That is why yethu Jesu ningayenzi impazamo yokuqala le message niyomisa ngayo open air idolophini eMthatha. Qalani ngayo apha ngaphakathi, because nizoza nabo phanga phandle nisithi ngabe inciyo nibashumayela sithi noba ningasintombi zenciyo kusalayo uba ngaba ninayo uJesu niyesihogweni, xa nifika ngaphakathi umfundisi abakhupha ubuntombi bengabe inciyo. Basinde kwizihange ngaphandle bazophulukana nobuntombi ngaphakathi. So le message yenguquko mayiqale ngaphakathi endlini yami. Because yoba lilisho uba ngabe iqale ngaphandle ayangena apha ngaphakathi. Jesus. Verse number 49. Yabonani. Verse number 44. Verse number 44. Utheke kubo ngawo la amazwi endawathethayo kuni ndisenani. 46 mamca. Wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo. 47 funa lo verse boyifunde 47. Nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko. Egameni lika Jesu, asindaba senguquko masivakaliswe egameni lika Jesu. Umthumi wezindaba zenguquko nguJesu. Asishumayeli ukuba ziyidoctrine yenkonzo. Ngamagama phandle bonke ababiza igama lendoda bamele ukuzishumayela ezindaba. Hey, bonke abantu ababiza igama lendoda bamele ukuzishumayela indaba zenguquko. Ubangaba bakhona abantu abangayishumayeliyo le message yenguquko, mabayeke ukushumayela. Yintoni enye sinoyishumayela xa singathi makulungwe? Jesus. Uba ngaba sitsho uba nothi zonke izitye zikaThixo sizitye ezi-right. Utshilo uPawulos wathi kunezitya zembeko nezitya ezingezo zambeko. Obiza igama lenkosi ke makasuke esonweni uba ngaba siyishumayeleyo soshumayele iphi? Jesus. Hey, Nkosi
Utheni lena sawumashumayela sithi bonke abantu abafuna ukusetshenziswa uThixo bese ngaphambili abaphi wosebenzisa ziphi izitya wotyela kweziphi izitya theni lena uzaqala nge-sunlight kuqala noba ke zihlanjiwe izitya phaya ekhaya zihlanjwa ndim xa kufika undwendwe lufuna utya ikomityi qala ithelwe ntoni kuqala awuvele uhlambe ngayo noba iclean qala uthele ntoni kuqala ithelwa amanzi komityi inegama loba yenze njani ihlanjiwe kodwa sadinga ntoni ngumntu lo umenzelayo ngumntu oyembethe inyama how much more kuThixo wonke libiza igama lenkosi uJesu uthi uPawulos mayethethayo isiseko sikaThixo sibhaliwe asigungqe the standard of the Lord standeth sure akubhendwa akuthotyelwa mgangatho umdludlu kuba kusewathi namehla amakhulu masimthobe asiwuthobi noba unamehla amakhulu umgangatho umile mnye number 1 umgangatho inkosi yabaza bayo uba ngabe inkonzo iyabaza bayo nomfundisi iyabaza abakusondele kuye bezishumi nenkosi yabaza bayo number 2 bonke abantu ababiza igama lenkosi mabahlukane nesono kuthiwa ngumbhalo obhaliweyo bonke abangena eminyango badibana nombhalo omshumayele kashumayeli makuvakaliswe izindaba zenguquko makuvakaliswe izindaba zoba abantu mabaguquke isizathu senguquko kuverse number 49 mama Mcengo yabonani mna ndilithumela kuni idinga likabawo isizathu sale nguquko kungenxa yobana kunedinga likabawo ke nina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni isizathu soba kuthi abantu basihlambululi makuguqukwe kungenxa yedinga ngoba uJesu wayithetha yacaca lento wathi bambi into yokuyothenga iwine entsha brand new ifike igalelwe phakathi kweglasi ekhonohono bambi into yokupheka ukutya okumnandi ngembiza emdaka yenza thina abantu singamanene sithi silambile xa sijonga imbiza sithi sihluthi akubi ukutya sikufuni but icontainer into ehleli lembiza yenza sizibuza umbuzo yenza simangala uba injani engaphakathi xa inje ngaphandle no matter how nice the food can be ayi-appetize because icontainer ayihlanjwanga so uJesu unikeza igaranti yokuba uba ngaba asizimiselanga Jesus kuguquka uba ngaba asizimiselanga kuguquka sizimisele uphila ngendebe endala masilibale ngezinto zakhe uThixo one thing endimthanda ngayo uJesu
ufana tuwatsena abazali aba right apha. Bazali abanjani? Umzali osesensini zakhe noba umthanda kangaka nomntana wakhe khona izinto angasoze amnike zona xa engekafikeleli kwizinga loba zifumane. Akekho umzali oright apha ongathenga iMercedes Benz ayinikeze umntana ona 4 years no matter umthanda kangakanani. Ayikho umzali oright apha ongashiya umzi we44 million awushiye nomntana ona 2 years. Athi ndikunika wena lo mzi ngowakho. Ngizwa incwadi yeBhayibheli ingathi yathuka xa isithi ningathathi into zexabiso nizinikele ihagu. Ayizami ukuthi abantu sihagu, izama uveza lento ethi ihagu into yexabiso nengeyo yaxabiso kuyo iyafana. Noba ungayinxibisi lokho yomtshato ihagu into eyicingayo ngumgxobhozo. Ayikhathalelanga value yento ebekwe kuyo. Into eyilangazelelayo ihagu yilento efunwa yiyo. Not lento deserve wayinto ehleli kuyo. Noba ingahlalwa into yexabiso ihagu ayikhathalelanga idemand yalento ehleliyo. Ikhathalele idemand yento efunwa inyama yayo. So noba ungayibeka umoya engcwele yakho ihlale umoya engcwele ihamba nomoya engcwele yephi elidakeni yakho. Because ayikhathalelanga uba umoya uthini, ikhathalele uba inyama yayo ithini. Bangabi ufuna uvuka itye yakho ivuka ekseni itye noba uthe umoya engcwele usugqatyike namhlanje yakho ivuka egadini. Noba umoya ngavuka athi hagu sukela nihleli phezu kwakho ngoku uzufaka impahla ihagu ithanda uhambase ihambase nobe nomoya ihagu. Because i-demands zalento ehleli phezu kwa ihagu ayizihoyi ihagu yaba ngoba ndifunani mna. As long appetites zenyama yami zifuna, I don't care noba ngahlala iking of kings phezu kwami. I go where I want to. Because andina nkosi mna, inkosi yam yindlala yam. AkuPawulos xa ithetha kuthi kuzogqibela kovuka abashumayela abawushumayela njengomdludlu aba kodwa inkosi zabo izizisu zabo zihagu. Because apho isisu sakhe esikhoyo ukho. Apho isisu sakhe esikhona kunjani yena? Because ngabantu abangezange bazi into yobana xa kusiza inkosi kuyahonjwa. Kwenziwa njani? Bayifuna benjalo inkosi. Bamile bakoti izithembiso zenkosi kodwa baguqukanga. Bafundiswa nje into bana you claim it by faith. Awukwazi uhlala uthandana nosisi ogulayo kodwa ubusithi I am healed kodwa nihleli nomuntu ogulayo. Andikwazi ukuclaim into bana I am sober kodwa nihleli nebhiya. Ndihleli njani ebubini kodwa ndiclaim ukulunga nihleli ebubini. Abafuna ulunga, abafuna kulunga into zabo bona bengalungile. Yo anika dibana abantu abaclaimayo. I am the royal priesthood. I am the royal priesthood. I am blessed going in and going out. Whether I am going to a boyfriend, I am blessed. Whether I am going to mama was there next door, I am blessed. Nonsense.
Blessed going in and going out. Wahle kuxelela into yobana before going in and going out guquka. Ingakho ndibathanda namaSirayeli phambi kwenu ningabam ndinizele ndiyanazi ndiyanithanda, but you must know this, phambi kwenu ndibeka ukufa nokuphila. Nina bazokwenza ichoice yoba nikhetha yiphi between the two. Ayithi loo nto kuba ningabam ni excluded ekufeni nizofa nibizwa ngegama lam. Hlalani kuwo umzi Jerusalem nilinde ukwambathiswa amandla. Ndiyayithanda le Bhayibhile ndiyiphetheyo. Yabonani mna ndilithumela kuni idinga likabawo, ke nina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem nide. Nihlala kude kuthini? Nihlala kude kuthini? Nambathiswe. Anihlali niphume nakudinwa ukuhlala. Ixesha lokuhlala alikalwanga nini. Niyawukhululwa ekuhlaleni kuyawufika idinga. Hlalani eJerusalema nide. Yo. Bantu bazaziphunzana. Ndithi mna akukalwanga ntsuku apho zozilinde eJerusalem. Uhlale eJerusalem kude kufika isipho. Awumbuza uba kunini ucela Thixo kutheni kade ndibhaptize uhlala ude. Awupenikiswa inzila ongene kuye ofika ku41 days ukhalaza uthi njengoba na Jesu wathanda u40 why ndiku50 kodwa uhlala ude. Because mhlawumbe into abangelibi ngubi ngehli kusadilwa nengaphakathi urongo ngaphakathi. Hallelujah. Xa inokombathiswa lendlu isenje ngaphuma impethu inepaint right ngaphandle. Hlalani kuwo umzi Jerusalem nide. Musanu ngqamela uphuma imessage ninayo hlalani. Ama voice amnandi ninawo hlalani. I-worship songs ezifikayo niyazazi hlalani. Because nizoye kuba ngamangqina am nizoba zii-entertainers zenkonzo. Hlalani nide. Hlalani kumzi Jerusalem nide. Uba ngaba ulinde uJesu, let me tell you this, udinga ukufunda uba patient. Uba njani? Le ndaba yasezulwini siyayikholwa uba siya ezulwini. And siyayazi ukamsinya whether tomorrow noba today noba 50 days to come noba 50 years to come silinde ukamsinya. Akohlabela yethi sobekezela. Sibekezele senjani silinde ukamsinya. Ngoba wayethenda ubuya msinya silinde ukamsinya. Ngoba iyalindwa into kaJesu. Uba ngabe uyirashele uzoyethenga kwa my friend ngefake ye200 rand nebhongo lemali. Kanti uphethe fake ye200 rand. nguJesu lo wayesentabeni ethandaza 40 days kwafika uSathana wazomoffarisha ezinye izinto ezingezise sibehlele kufasting. So uba ngabe uJesu waye ku40 days fasting engazazi uba wenzani, ngewabuya nobutyebi ku40 days fasting, ngewabuya nezonke ku40 days fasting, asimbiza sithi yi-king of bread.
because wabuya nento angazange ayeyilanda, wa-offerishwa into msinya 40 days engekapheli. You wait upon the Lord. What Isaiah it, those who wait upon the Lord shall be renewed in strength sabo. They shall fly like eagles. Jesus. Ngoba manje okulinda uyawanikwa ngoba uyazi uba usisidalwa esine rush hour. Hallelujah. Mawuhlala emlindweni uthi mawuzifika phela ukuthi ncede Jesu ngihlalise. Hallelujah. Akohlabela athi lisize Nkosi ndingasuki endaweni yami yokulinda nalapha imimoya ivunguza ngama iyaziwa madoda uba bonke abantu abasemlindweni wedinga banganikeza ifotokopi yedinga. Xa bengxamele imanifestation bengxamele uvela. Bengxamele uvela. Bangamcela umoya banikeze inyoka. Simply because utata wabo abakwazanga umlinda ayisabaphekela into emandi. Yazi umuntu kayemthanda umuntu wakhe umfudumezela nesonke esaka my friend singafudunyezwayo, because sengasike yonke into amnika yona amnika iqhuma ishushu. Umfudumezela nengafudunyezwayo. Ngathi ngabantu balandlo lihlala yakho befudumeza umphokoqo izona akafudunyeza umphokoqo uyafudunyezwa uyafudunyezwa. Umphoqo uyabanda ufuna ukuthela amasi ubanda nje uyafudunyezwa. Because umuntu xa umthanda engase yonke into umnike ikwi-perfect condition. Akadelay kube ne-problem, udelaya kuba lento afuna ukunika yona i-right. Number 2 nawe yiba right. Lindani kuwo umzi Jerusalem nide. Supenika mawuva abanye bethetha ngalwimi zimbi akakafiki kuwe ude. Supenika abanye inkonzo zabo asingathi ziyakhula lukhonza kuye ngathi yathothoza akafiki unide. Jesus. Hallelujah. Yamadoda linda. Linda. Nobi ngakhula ngezantsi ikule ngenhla ikule macaleni silindile. Asinqamanga. Asibaboni kuwa befaka amacingo ababethulile sincame. Silinde ulindani nide. Hallelujah. Asikho ku rush hour. Jesus. Asikho ku rush. Man. Because sikukhathalelwe nokwenziwa kwethu before sinikezwe abantu emasibagcine. Lindani kuwo umzi Jerusalem nide. You must wait until you must pray until you must fast until you must read the word until you must live holy until you must work in love until Jesus. Man. iba sengozini until nganwa until sukuba disappointed sizinto ezivela phakathi kwakho nokufika kwedinga ngoba intombi ezaba disappointed ngekafika umyeni zaba sengxakini.
zaphosana nento enamandla intombi ezazingekho ready for ukulinda umyeni zabhizi silindile ngakuncwadi yeBhayibheli thuba ngaba silinda uJesu uba ngabe usentsimini hlala entsimini ungabe saphinde endlini okhumbulenge bangabe uphezulu kwendlu suba wambuye endlini wait until yabonani mna ndithumela kuni idinga likabawo kenina hlalani kuwo umzi oyiYerusalem nide nambathiswe amandla aphuma enyangweni. John 14:16. John 14:16. Verse 16. Imake ndiyamkhalela umuntu onosinceda ngala version ka-amplified banyamani ikhangela bako esimamncane. John chapter 14 verse 16. Mna ndiya kucela kubawo aze aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade umoya wenyaniso lo lingenako ihlabathi ukumamkela ngokuba lingamboni lingamazi nokumazi nina ke niyamazi ngokuba uhleli nani kanjalo uyakuba nani. And I will ask the Father, and He will give you another helper. I will ask the Father, ndizamcela ubawo aninikeze omnye umncedi. Amplified ndimthanda ngoba eligama le helper uyalicacisa uba le helper yofika inincede ngani. Yeah. Comforter, advocate. Number one thing helper ezoyenza yofika inicomfort. Advocate. Yofika ithuthele. Intercessor. Abenihleka abanye abantu besithi kunini wasindiswa sikabona nto ifika ihelper ikuthuthuzele. Sebezoqala ukwenza umoya kukuthuthuzela kwizingqala odlule kuzo uyakasindiswa kwizingqala odlula kuzo sewusindisiwe. Jesus. Man. Ngobabantu abasindiswayo bakhalaliswe bubuhlungu abafumana ngaphakathi bade bawe zonke bengayifumananga la ndoda. Nkosi uJesu. Because akekho umuntu onophumela ngaphandle kulento enomtheli. Akekho umuntu onophumela ngaphandle enendoda emthuthuzelayo. Yebafade awufunda iBhayibheli abantu bakhala besezulwini. Ukhala kuphansi komhlaba ezogweni ilishwa labo lelokubana phansi komhlaba ezogweni akusekho mthuthuzela. Abathuthuzelwayo ngabalapha nabasezulwini. Ncwadi yeBhayibheli encwadi lesithilelo ithi uYohane wathi ebone ezulwini phansi kwesibingelo sikaThixo kwakhona amadoda ayekhala esithi kodwa kube nini usibuyisele kwintshaba ezasibulala kabuhlungu. Kukhalwa naphi? iBhayibheli ithi banikezwe ingubo. Bantu sebathule banikezwe ingubo. Hallelujah. Because abantu abanesingqala banikezwa ingubo. Umsebenzi wengubo woqala ukuthuthuzela abanesingqala. Ngakho uJesu mayitenca likaLuka number 4 athi elilizwi likubhalwe kuIsaiah 60 liza lisekiwe namhlanje umoya wenkosi uphezulu kwami. Undithambisile ukuze ngishumayele indaba ezilungileyo ndibophe abanhliziyo zaphukileyo. Nkosi uJesu. Because ingubo yokuhlekisa bonke abantu abalilayo. Yo xa unengubo uhleka kulilwa.
kuyahleka kulilwa Jesus. ngoba unendoda yangaphakathi Enkosi uJesu. ekucacisela isimo esinga understandwayo ngase home affairs is interpret indoda yangaphakathi Jesus. is interpret indoda yangaphakathi ithe bemelwe ukuhamba lo ungasekhoyo khona ukuze kuzofika lo uzoze emva kwakhe indoda yaphakathi iku-explainela izinto ngobulumko obubungela bufumana kuprofessor neprofessor onedoctorate eziyi-11-8 Jesus. akupawulos mayithetha athi sithethe ubulumko we speak this wisdom in a mystery izinto esizithethayo sizithetha ngomoya sizithethe kwabanomoya ngoba ziqiqwa ngomoya ngaketho lihlobo labantu alunako ukuphicothiwa ngabantu alinako ukuphicothiwa ngabantu because olihlobo labantu ngo can't confirm Hallelujah. Hallelujah. sizinto esihleka sifelwezi Hallelujah. sizinto esihleka silahlekelwe sizinto esivuya singenanto ngo can't confirm ngoba ngaphakathi kunomhlabelelo othi bhekane ezulwini lapho kukhona umsindisi owasifela Jesus. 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 Hallelujah. sidlalelwa amavesi phakathi emekweni Hallelujah. kuthiwe remember ndandithe kuwe wena uhambe ngokubona uhamba ngokukholwa ngoba bayithe uJesu one of the things azozenza noma efikile uzonikhumbuza ngezinto ndizithethile because kunemeko ezokwenza ulibale noNdumiso 23 umlibale ngathi awumazi but ukhona yena to remind us the comforter moya oyingcwele Jesus. one time sizawuthandaza ndifuna sivalele kule ndawo phaya ekhaya ndizalwa nomnina wam sibayithuku mama utata wam wabaleka xa isiva uba ukhulele isini kwala le ndoda wabaleka mayesiva uba ukhulele isini na one time umama ubuya eMonti ephazamiseke kulo mhlaba ungentla you don't understand le nto endiyithethayo yokukhuliswa ngumzali umbona njengoyena mntu wayekhe wabhadla phezu komhlaba bencokola ngala madoda apha emindlala ndithi uba ngaba umntu waphoswa ukhuliswa ngumama waphoswa lo mntu Jesus. now understand le ndiyithethayo kuba lo mntu ndithetha ngayo a minute later umbona sele engathathi kahle la Enkosi uJesu. akanamntwana ungumfa oyintombazana unaba abafana ababini nalo ungomva unkwam ufunda esikolweni eBhayi ndimnaye apha endlini wabhitya umfazi wamncane wabhitya wamncane washiywa nayo impahla yangaphantsi yankulu Oh, Yesu. Enkosi. Jesus. I never went to God ndathi ndiyawucela Nkosi ndicela uphilisa umama not a single day every time xa ndifike emthandazweni ndandifike ndithi mukhulu wena kuze kube phakade kwakuxolele ukuba Oh, Nkosi uJesu. ndandihamba ndingakhalazi ndandingambuza uba ndakukhonza ngolihlobo imali yam yonke yokugqibela ndayichithela emsebenzini wakho why this Jesus. why ndizawuqala ndiphuma ndiyoshumayela ezikliniki ndivakalisa udaba lwakho kuzogula umama bendishumayela apha ndiqala ushumayela ezikliniki ezinyangeni ezimbini zofaka umama wam egula ekliniki
I never asked none of that. Ngaphakathi. Ndandingakhuthazwa ngumfundisi. Kunengoma eyayidlala ngaphakathi. AkuJesu wethu uxolo endinonika lona andiluniki ngoba ihlabathi linika. Ndilonika uxolo lwami. Ayicacisa uPaulus incwadi yabaseFilipi uthi luxolo eludlula konke. Hallelujah. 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 Jesus. You. Lendani kuwo umze Jerusalem nide nambathiswe amandla. Cela siphakameni sibe ngenyawo. Abantu bokuqala endifuna sithandaze nabo umvangenezo zangaphambili. Ngabantu abathi mina nikalungi. Ndisadinga ukulunga. Mna andikalungi ndisesisitya. Ewe sisitya singaphakathi endlini yakhe. But andikabi sisitya sembeko. Bantu basenondazi njengesitya sembeko. But today onwards sadinga ukulunga. I know enkonzweni yami iMike ndiyazana nayo but usukela namhla ndidecide ukusuka eMike. I know ipulpit ndiyazana nayo but ususela namhla for the sake of idinga ndidecide uqale ndilunge. Abantu besibini endifuna uthandaza nabo ngabathi Nkosi uJesu mna awukandibhaptize ngomoya futhi ndiyafuna ubhaptizwa ngomoya futhi ndiyafuna ukukulinda idinga but iproblem yami andikho sure uba ngaba ndizokwazi nokulinda until andikho sure uba ndizupenika naxa ndilindile. Andikho sure uba ngabe iprocess yokundithena ndokwazi uyinyamezela. Ndicela undilungiselele umlindo because abantu abalindileyo eBhayibhileni ndibabonile besohlulakala ngokulinda. Help me to wait. Help me to wait. Help me to wait. Help me to wait. Abantu bokuqala ngabantu abathi prepare me. Abantu besibini ngabathi help me to wait. Umvangeni siza ngaphambili uThando. Asolole izandla zethu sicela babantu uThixo wabizayo namhlanje bagijime beze ngaphambili. We are about to pray in Jesus mighty name. Bonke ababantu uThixo ababizela ngaphambili sesiyathandaza egameni lenkosi yethu uJesu. Gijima uze ngaphambili. Kuyalindwa bathandekayo, kuyalindwa. Hlalani eJerusalem lilinde idinga. This is a time bathandekayo lokulinda. Help me Lord. Ndincede Thixo ukuze ndilinde. Baleka siyathandaza egameni likaJesu. Akhona, there is power of the Holy Spirit. Khona amandla ahleli kuMoyingcwele. uMoyingcwele ungamandla. uMoyingcwele is power. uMoyingcwele ungamandla uyabhabhatisa. uMoyingcwele Holy Spirit. uMoyingcwele uyabhabhatisa. uMoyingcwele uyabhabhatisa. Udinga abantu abazohlala belindile. Ndifuna uthandaza naba bantu besithathu. Aba bantu besithathu ngabantu abathi Moyingcwele ndilambele wena, ndilambile, ndinandlala, khona indlala, kukhona unxano. Sinaba bantu besithathu endingathandaza nabo. Abantu abathi Jesu baye babiza abantu esithi ubukhona onxaniweyo makezosele emthonjeni. Funa uthandaza naba bantu egameni likaJesu. Bonke abanxaniweyo, bonke abalambileyo abathi Moyingcwele ndilambele wena. Khawuleza siyathandaza. Khawuleza siyathandaza. Khawuleza siyathandaza. Khawuleza siyathandaza. Khawuleza siyathandaza.
kukhona ivula, kukhona amandla kambe ingcwalazo kuwa kule ndawo, kukhona ivuselelo, kukhona intambiso, kukhona udumo, kukhona umlilo, kukhona amandla, kukhona ilahle elaxa kuIsaya, laxa kumprofethi uIsaya, elo lahle liyafumaneka. Ngithina abancaniweyo, gijima siyathandaza, yula izandla phezulu, wena osongaphambili uvula umlomo uthandaze, wena osongaphambili ungavula umlomo uthandaze, uziyele enkosini ngegama likaJesu, ungavula umlomo wakho uthandaze. Nawo lapha emva ungavula umlomo uthandaze. Ikhona lento iyafumaneka, ikhona iyafumaneka, idinga abancaniweyo, idinga abancaniweyo, ifumaneka, idinga abancaniweyo. Bantu basesiphunzana uyafumaneka, udinga abancaniweyo, uyafumaneka, udinga abancaniweyo, uyafumaneka. Wow, hallelujah, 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 hallelujah. Thina abancaniweyo, thina abancaniweyo, begin to pray in the name of Jesus. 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 Uyafumaneka, udinga indlala, uyafumaneka, udinga abalambileyo, uyafumaneka, udinga amancanwa, udinga amancanwa, udinga abalambi, uyatholakala, ufuna abalambileyo abafana nendluzela, iziguhle ematsheni, ikhangela amanzi entabeni. Uyafumaneka, uyafumaneka, uyafumaneka. Udinga abancane. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Siyabulela Yesu, siyabulela Jesu, siyabulela ngomoya wakho ingcwele, siyabulela. We give you the glory. Siyabulela. Oh, we thank you. We thank you. We thank you. Hallelujah. Oh, we thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, we thank you. We glorify your name. Oh, we glorify your name. We glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We glorify your name. Thank you, Lord. Thank you. Baba, Baba lao, Kenko, Kosi yam, Angcolisile, Angcolisile, umoya wami, moya wami, ihlanze kuwo, ihlanze kuwo, namhla undenze Digu Dishlanze
amehlo ethu before sivale. Uma khona umuntu olapha endlini othi andiguqukanga noba ningakhonza enkonzweni yamasindiswa izwi linibhaqile namhlanje, ndibona izono zami endizenzileyo. Kunezinto ezivelayo njengoba kushunyayela uba ndizenza kakuhle. Cela wena ubaleke usengaphambili sikuphuma umthandazo. Wena otshoyo othi ndibona izono. Kunezinto ezibambe ubomi bami, ndizibhaqile uba ndikubone. Ungabaleka usengaphambili wena, khawuleza sikhuleke kunye nawe ngegama lenkosi. Fundisa ukuphangalela ezothandaza ngegama likaJesu. Fundisa ukuphangalela ezothandaza. Wena otshoyo othi ndinezono, kunezinto ezindibambileyo endidinga uthandazelwa kuzo. Sivala amehlo ethu sesizawuvala. Omunye umuntu uthi kunezinto endifuna uzihlambulula. Ungabaleka usengaphambili. Thank you Jesus. Sendinikela izandla zethu sivala amehlo siyafa. Sendinikela Ongo wami Baba sendinikela bawongcwele egameni likaYesu. Nkulunkulu wethu onamandla onke, Thixo wethu othembakele, zazile inhliziyo zethu, zazile ingqondo zethu, khona ifihlakeleyo kuwe. Baba wethu onamandla onke, ebusuku Thixo wethu othandekayo, uNkulunkulu owazi ukuhlala, owazi ukuma nokwenza kwethu. Baba wethu onamandla onke, ebusuku siphinde salapha wathetha nathi Nkosi seva. Sibonga ithuba nomoya wakho kusinika ingqiqo, ingqondo, kusivuselela ithemba, usibuyisela enyanisweni yakho. nguNkulunkulu ondlela zakho singaxeqwa muntu, uNkulunkulu owenza intando yakhe ebantwini bakhe bonke. Bawo sesiphinde Nkosi ke safika kwelo thuba loba sigoduke. Nkosi Thixo wethu